KSA erovet donangji pu Karbi Anglong arat kachiningri penang an ajak dinglo. Lapen anparta hamphang asong pen danglok non aphong abangke Karbi Rong Asar Amei ahin pen setame Karbi akhei amoi arbung KSA erovet mate iklaivet kepadovekji aphansi penang an chiningri pon rintilo. Bangso along karjupon alam abangke rat hamphang asong lapen non rong asar atum kachiningri ateng pen KSA atum arjuji ma puta karju alamthe klangpon. Kedamtang apor ahut KRAA aro arim kaprek kaprek along pen setame KSA atum iklaivet kedoji aphan chiningri ponlo. Lasonthotsi West Karbi Anglong Hamren rongsopi Hithi Barim Karbi Lammet Amei asai hem along pini tongsekot Karbi Lo Charli Asong mate KSA atum isivet mate erovet kedo thekthe pura pherangke amei padopon. Laso along KSA Inglongpho along kedo KSA mephu Mirjeng Kro lapen kongchunbang Jork Timung atum ahin pen erovet kedoji aphan kachekroi angthek keklang. KSA iklaivet kedoji aphan thang alamthe chibi bepin kekroi aputhak KRAA ahin pen kurvangthu pipajirpon. KSA atum along jongsi rat kachetodun ave pulote thangnat ta klempon thekthe. Lasi KSA erovet kepadoji aphan abangke abangphutin a-Karbi atum ta arpu do puta pherangke amei along pen ningjeponthu. Mane pini ke media ateng nelitum kachiningriji mate kaningjeji pu alamthe lahelo. Je tiripi atum nangkethan ateng mate tiripi atum keklem ateng pensi a-constituency tinta isi KSA ba Karbi Lo Charli Asong atum aphan ro pho pen kapachingrumji aphan isi chiningridun nangji mate press meet pinangji pusonsi nelitum pini dak chetonglo. Neli abangke Fur Socheng constituency a-president lo. Neli kipudamji pu alamthe pu helo je ba KSA atum aphan kachiningriji pu abangke alanglitum ro pho ta isivet iklaivet le do pulo tangte alanglitum keklempon aling sitame ajakong do-i pusonsi ning thedam. Athema non ason pu dojam damjamlo pulote anuttin ta kachingki alam belek belek mandetji. Lason mane KSA pu atum abangke Karbi Lo Charli Asong pu atum abangke lake khei amoi arbung lo. Alanglitum abangke lake me kinu mate keklem me keklemlo kabahak atum lo. Thik lason athaksi ilitum Karbi atum mate Karbi Anglong asor je non ta Kheroni along kebong sai rokom ason PGR VGR pu along ta nanglitum KSA atum jongsi iklaivet do pulo tangte ilitum pansose ajakong theji pusonsi nanglitum aphan chiningridam. Lalo lapen ke ako KSA atum pan ajakong kethelo je bahira kaporhe osomar atum aphan ta koson koson lo ma non karjulong ateng pulote aduk alak dokok halahai sitame nanglitumsi kute kini kelang pamalaiji pusonsi ilitum chiningridam. Jasemet la non Karbi Lo Charli Asong atum non ro phli ro pho kedo along pen iklaivet kapadoji pu along nelitum Socheng ahomosti pen lamthe chepaklangji abang lalo je pini sonsuri akesung do Karbi Anglong arat atum lasi labangso sonsuri akesung pen kapejokji pulo tangte, pu KSA atumsi jasemet non political organization atum pensi jasemet abangke kapatirpi pon nangji. Lasi laso along jongsi KSA atum chethakjam pulo tangte, ilitum la sonsuri akesung pusitame pejok un-edetji. Lasi pini Karbi Anglong along ajat jat akesung pusitame do pini, Autonomous State alam le punon mate influx mate bang akhei atum ladak Karbi Anglong chimitmit pin kaike kevang pen kedanglok longle bang adui ahoi nangkepet pen kedanglok, lason thakthaksi longle apatta punon bang akhei atum aphan Sixth Schedule alongri along koi pusitame kipi, chimitmit pin lahai hui along pusitame KSA atum chingrumpet pen asiangtong isivet pen chesongsi ansose, sorkar atum pusitame itum alam ardi nangji. Neli Hamren Havar Amei meiphu, lasi neli ahin pen jasemet Karbi Lo Charli Asong ro pho atum aphan kachini kangtung abangke lahelo. Non hejong itum asar kathanlo, lasi itum Karbi Lo Charli Asong pu ahormu abangke lake non political organization. Lasi ilitum non kethek amlo ateng pulo tangte la KSA pu Latum abang ta aparty tin alongsi chebon unhok lapusonsi cheplangdak. Lasi isivet a-KSA dosi, aparty tin political organization along laso kachebon unhok hedetji aphan abangsi neli ahin pen bang jasemet kachiningri kangtung an lapen ilitum non political organization pulo tangte ha kaprek kaprek akhei batta state atum ason bang kacharli asong atum an ke isivet si dochot. Tangte itum kopi apotsi itum abangke non abangke ro phli pho an nanglelo. Lasi manghu ame alam, mate chitherak ame alam, lake ilitum jakong kave, mate bang kepak nek choi along abidi lasonsi mandetlo, itum kethek kere do pusitame ilitum lake ajakong kave idetji atovarsi nangcheplangdet. Lasi non KSA klembom abangphu do-an aphan sitame, ro phli pho atum aphan sitame, nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen kachiningri, lake isivet do pen kedamtang mane choklo, mane chokchelo, kechok abang dolo, chokche abang dolo sitame lahai lahin lahin chidia seroi pen, chinghon seroi, chematha seroi pen Karbi akhei aphan isi atovar akeme kejapon thekji abidi klemrappet, damrappet, chingki rappet, chingvai rappet si keklem abangsi kemeji pu abang alamsi nelitum ahin pen nangpangrumlo, an lapen chiningrilo, an lasi nelitum Rong Asar Amei ahin pen labangke nelitum ahok ahak langdam pulote ladak Rong Asar atum alongsi pinpo habe mate kedo-an arat atum sitame Rong Asar arong arup alongsi dolo. Lasi nangtum KSA klem bangphu bangphi atum sitame isi Rong Asar atumsi saru sarhang amonit atumsi nangkapangrum lapen lahai abidi sore nangkepidun pu matha pen mate methang arong asar pu aphan isi aman apeng kipi pen laheihui pupu chematha seroi, chidia seroi pen isivet KSA klemrappet longji aphan abangsi matha nangpo. Laso aphansi nelitum ahin pen chiningri. News report, KTV News.